Minisita w'eby'amagara ahabw'Obukama bwa Tooro, Dokita Tito Beyeza aha kwiguraho omushomo gw'ebiro bibiri ogw'abashaho b'ekiiraguju ogutebeekanisiibwe aba National Drug Authority omuri Fort Portal. Nyowe ningamba gavumenti rundi National Drug Authority rundi n'ama university hati twine Mountains of the Moon, Kabale University, Naki, tutandikeyo ekitongore rundi faculty ey'okusheruruza omu mibazi yaitu ey'enzaano. Omushomo ogu gugyendereire kuhwera abashaho b'ekiiraguju aba okumanya oku baine kutwaramu gye emibazi yaabo okwenda ngu etakaareetera abantu abarikugikozesa akabi aha magara gaabo. Habwokuba eki nikiija kuyamba kwihamu banu abarikukwata Viagra bakagita omu nsange bakagiha omutsigazi wa Busia akamara ebiro bisatu ari hamaraso kikarugamu omutima kukora. Mukwaya Rutakome orikukora nka purezidenti w'abashaho b'ekiiraguju omu ihanga naagira ngu bo behiireyo kukwatanisa n'amatendekyero ag'ahaiguru okucondooza aha mibazi egi. Tusobola okukwatagana ne sister institutions zonna, universities of of high levels okulaba nti tusobola okukola research tusobola okulaba nti eddagala lino tusobola okubeera nga tuliteeka ku, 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 ku mutindo era n'abantu ne basobola okubeera nga baliganyulwamu. Abias Rwamwiri, orukagambirizi wa National Drug Authority naagira ngu eky'abashaho b'ekiiraguju kuguma nibabuzabuza abantu na n'amakuru gagwire aha mibazi yaabo kibateganiise munonga. They go to radio stations and they start make and televisions they start making misleading advertising making claims which they cannot sub, substantiate include, you know you, you hear people with just one product claiming to be treating tens of conditions and that is absolutely misleading it, it misleads the public it denies them access to the right medication but also you are cheating the public by getting their money by false pretense. Amakuru aga gashakwa Jonah Tusingwire.